Na barrio de San Jose Gusu y andaman campaign rally el Partido Liberal o Team Amarillo anoche para pedir también el soporte del mga votante na lugar. Durante el discurso del alcalde María Isabel Clímaco, ya PDL con el mga constituentes del San Jose Gusu para estudiar en buenamente si con quien candidato ay eligi na Mayo 9 eleksyon. Según con el alcalde, importante que puede elegir el mga votante con un candidato quien ay trabaja para el interés del mga gente y hindi para el diila personal interés o para el interés del un persona lang. Na Mayo 9, ustedes, mga inteligente votante, can, with the grace of God, hacer el decision to choose wisely and vote in favor of the people of Zamboanga para ustedes puede quedar victorioso. Según con el alcalde, tiene cuantos mga elegido oficiales, especialmente mga konsehales, el taas de desisyon sobre la implementación del mga proyecto del gobierno local, favor para con un persona lang y hindi para con el mga constituentes que niya pone kanila na puesto. Tiene según este que hace con el cosa ahora ta pasa na consejo local, donde el otro grupo ta precura sangga con di su mga proyecto. Por causa con este, ya pidi también el alcalde con el mga residentes del San Jose Gusu para bota straight con el Team Amarillo, a ver para poder sila implementar con el diila mga plano y programa para de la ciudad. Si vosotros ay vota con el diila Team Colorado, kay sila mga el majority na council, sila gat tagana, sila gat todo ta DCD, sayang el sen del gobierno, sayang el esfuerzo del mga vivientes, kay sila, rabiaw conmigo, el quien queda afectado manbalus con el mga gente. Mientras tanto, durante el campaign rally del grupo na Tugbungan del otro noche, uno por uno ya pega el alcalde con el mga candidato del Team Colorado na diferentes mga asunto. Este como contestación lang siguro na mga pegara también kanila del Team Colorado. Ta incluir na mga konsehales con kenya pega el alcalde amo el konsehal Percival Ramos. Cheme yung kia receive na Commission on Audit. Taabla que tiene plane ticket attached to liquidate the cash advance for traveling was altered to reflect only one passenger flying under one ticket when the cost of the ticket covers five persons. Yascribi el COA kay tiene daw ya usa ticket para man in cash uno persona, pero el valor gali cinco persona. ¿Quién daw se? Si sige, no hay mas siya gani si incluir na exit conference del COA, kaya settle ayo April pa. So, I don't know, porque later part of April, siguro 20, fecha 27, 28 or 29 del April, ya si sale kay iyo, tiene yo no explanation kay ay con el COA. Well, in truth and in fact, I already complied and settled with COA. So, ojalá, ay parayas te. Kasi el sen kaya kumpra yung ticket para kung el di mio pamilya is not government funds. 5 días siya lang antes el día de la elección. Más aproxima el día de la elección, más ta caliente también el argahan palabra del mga candidato del Team Amarillo y Team Colorado. Pero na mismo día de la elección, el voto lang del mga votante, él puede hablar si quién el siguiente mga oficiales que ay maneja con el gobierno local y gobierno nacional. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.